foijjonto maiyafuaindólla bóliyore cehera de hátor tolla, híyar baade zaiyóre ói théngor sulgirár nise ziyán asé yían baade oinno agagulla ki táon foribó? Hoó táa foribó, yían foroz. Tin lombor foroz óilde sotór dhákon. Atbaina hotá yá. Kuran ma aiccé yá. Welcome to Arakan Supporters. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم جنبا فاطهروا. وقال تعالى في آية أخرى: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العظيم. وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين، وبعد. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor izzotalla ek bái boin ókkolor dua loiyóre añí aram así. Aró zeto gurubot añár boyan foóñse, añí gunor dua gorór, onora beggúnor dua loi añí aram así. Allah onora beggúnore aram rakíballa dua gorír. Allah onora beggúnore sehet afiyot dan gorón. Amin ya rabbal alamin. Aijja yar age onorar samne uzur foroz, sunnot, hocize uzu, howan hamor duara uzu zoruri óde, endilla gusol, gusolor foroz, gusolor hocizor duara gusol gorát forede, gusolor sunnot iín boyan gorá giyé. Aijja onorar samne nomazor bútore baáre howan foroz, yíanore boyan goríballa bóli házir óiyi. Fotowaye Kitabun Nawazel 18 jild asé íba, íbar jild lombor 3, sófá lombor 395 maddé nomazor bútore baáre forozor mutallek baáre cáttan foroz boyan goijjé. Nomazor age cáttan foroz. Héçe bútore foila cúrur maddé óilde hádese akbor edde hádese asgorottún fak on. Hádese akbor mani górwarílla zorurot fura goillé ze gaa nafak táke, hé gaa nafak íba no táa foribó. Hádese asgor mani fecáb fehana goijjó de óile tuáñttún íntun uzu banaiyóre fak ói zaa foribó. Etolla húlasa nomaz cúru goríbar agottún ek lombor maddé tuáñttún uzu bana foribó. Uzu banaibar agottún tuáñr gaa zin górwarílla zorurot fura goijjó, yáto endilla háiz óiyo, háiz bon ói giyói, endilla bacca ói baade kún, kúnac cir kún bon ói giyói, kintu gaa ta dúiyore gaa fak óiye de en ówa foribó. Ibare hoóde hádese akbor, hádese asgorottún fak óon. Etolla hár kisimor nafakittú fak óiyore ki bana foribó? Uzu bana foribó. Ar sói nota dozi boro nafaki óiye de óile gusól gorí fela foribó ekkuware. Boro nafaki hoiyé de yían eriya górwarílla zorurot fura goijjó de óile. Ziyán Allaye Kuranor maddé formaiye, sura Maidar 6 lombor ayator maddé, "وإن كنتم جنبا فاطهروا." Allah hoóde tuáñra zodi nafak óiyo de óile tuáñra bála gorí fakizeki hásil goró, hás gaare bicí fak goró hoiyé. Ar sói nota endilla hádisor maddé asé, "لا تقبل صلاة من أحدث حتى يتوضأ." رواه البخاري. Buhári Córifor rewayetor maddé asé de, jild 1, sófá nombor 25 maddé, 25 ttu dóra 135 to asé hádis hé mutallek eriya. Toi tóile eçe asé de ki, Allar nobi huzure pak de manúic uggúaye hádis goijjé, fecáb goijjé, yáto fehana goijjé, uzu no bana de óile íbar nomaz Allah kobul no goríbo, en asé. Ei hísafe tóile nomaz foribálla ek lombor foroz óilde manúic íba hár kisimor nafakittún fak óiyore íbattú uzu bana foribó. Atfaini hataya. Dui lombor mazé manúic íbar gaayó, hooró, zagayó fak ówa foribó. Ziyán Allah Kuranor mazé formaiyé, "Wa siyabaka fatahhir." Sura Muddassir 4 lombor ayat, 29 farar mazé. Atfaini hotá, tóile dui lombor foros óilde nomazor baáror foros, nomazi manúic íbar gaa, hoor, zaga ín fak ówa foribó. Atfaini diya. Tin lombor foros óilde sotor dhaka foribó. Morotfuaindólla nagíttu dóra añçur nise foijjonto, maiyafuaindólla bóliyore cehera de hátor tolla, híyar baade aiyére ói théngor sulgirar nise ziyán asé yían baade oinno agagulla ki táon foribó, hottá foribó, yían foros. Tin lombor foros óilde sotor dhakon. Atfaini hotá ya. Kuranor mazé aiccé, "Ya bani Adama khuzu zinatakum inda kulli masjid." Etollá sotor dhaka foribó de mutallek beci beci hádis ókkol asé, añára hádis ín boyan no gorír. Hulasa, nomazor baáre ze háttán foros asé, ér bútore tin lombor mazé óilde sotor dhaka foribó. Hoóide dur hoor fiñdá foribó, buijjón né ya? Híyar fore zaiyóre nomazor sair lombor foros óilde muk fosim mikká ówa foribó, kebela córif, Kaaba, ze añárar Baitullah córif asé, Haram córif, Mokka córifor mazé, híyanor ikká muk ówa foribó, ziyánore añára fosim mikká hoói riya. Ziyán Allah tabarak wa taala sura Bakarar 146 lombor ayator mazé formaiyé, "Fawalli wajhaka shatral masjidil haram, wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrah." En hoiyé Allah Kuranor mazé. Etollá sair lombor foros óilde fosim mikká muk ówa foribó. Yián óilde nomaz foriya ókkolor sair lomboror foros. Fañs lomboror foros óilde nomazor wokto ówa foribó. Kuranor mazé formaiyé Allaye, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Sura Nisar 31 lombor ayat. Etollá nomazor fañs lombor foros óilde nomaz foros óibolla nomazor okto ówa foribó. Okto óibar agottú nomaz foille nomaz sóhi no óibo. Dóro, tuñí zuhuror nomazor zodi 12ta baze, 10ta baze fori felodde óile zuhuror nomaz ada no óibo. Zuhuror nomaz ada óibolla zuhuror nomazor okto gola foribó. Okto golibar agottú zodi tuñí ze hono nomaz forodde óile nomaz íba sóhi no óibo. Otfai ene ziya, ítalla hamot tamot za foredde óile saiyo nomazor agottún nomaz foriyóre hamot zaiba saiyo. Hoó añí hamot zai nomaz fori no faijjum, hamot zaibar agottú nomaz fori feli. En hoiyóre nomaz foille okto no gole dóile sóhi no óibo, okto goille dóile sóhi óibo de. Ítalla nomazor foros ín beci yad raká foribó. Nomazor fañs lombor foros óilde nomazor wokto ówa foribó. Só lomboror mazé zaiyóre nomazor forozor bútore nomaz cúru goríbar agottún niyot gorá foribó. Tuñí ki zuhuror nomaz foror, naki asóror nomaz foror, naki foroz forodde, naki sunnot forodde, ki ekala forodde, naki imamor fisé forodde, yián niyot gorá foribó. Yiáno forozor bútore. Ene tuñí nomazor niyot bañdí, zuhuror niyot sair rakát nomaz fori felaiyó, ki forodde yián niyot no goró, sunnot foronne, foroz foronne, zuhuror nomaz forodde ne, asóror nomaz forodde, niyot no goró de óile nomaz sóhi no óibo. Dile dile erada gorá foribó de, añí niyot sair rakát zuhuror foroz nomaz forir imamor fisé ói, yáto añí niyot sair rakát ekela zuhuror foroz nomaz ada gorír, en hoiyóre dile dile niyot gorá foribó. Eilla sunnot forodde óile añí niyot sair rakát zuhuror sunnot forir, yián niyot gorá foribó. Niyot gorá sára de zeddur Allahu Akbar hoi niyot bañdíle nomaz ki no óibo re, sóhi no óibo. Yián óilde nomazor só lomboror foroz, nomaz cúru goríbar agottún tuñí nomaz forodde ba hon nomaz forodde, hon októr nomaz foror. Forok gua aiyóre haçi giyé diya. Toi táile nomazor só lombor foroz óilde hulasa, nomazor niyot bañdíbar agottún ki gorá foribó? Niyot gorá foribó de, añí hon nomaz foridde yián, ki foroz naki sunnot? Ar nomaz óile ki zuhuror naki asóror naki mogoribor naki ecáror naki fozoror? Yián niyot gorá foribó, niyot bañdíbar age age. Dile dile niyot gorá foribó, dile dile erada gorá foribó. Aññí zuhúror niyot sair rakát foroz forir, yáto asóror niyot sair rakát foroz forir, yáto mogoribor niyot tin rakát foroz forir, yáto ecáror niyot sair rakát foroz forir, yáto fójoror niyot dui rakát foroz forir, yáto fójoror niyot dui rakát súnnot forir. Endilla niyot gorí baade ki gorá foribó de, yá nuwásor niyot bañdá foribó de. Ot faiyóne ziya. 6 lombor mazé zaiyóre, 7 lombor, 6 lombor de giyói. 7 lombor mazé zaiyóre nomazor niyot bañdíbar somot de tokbire taharima hoó foribó. Tokbire taharima mani Allahu Akbar. En hoiyére niyot bañdá foribó. Kuranor mazé asé, "Wa rabbaka fakabbir." Sura Muddassiror 3 lombor ayat mazé Allah formaiyé de, "Wa rabbaka fakabbir." Ya Muhammad, tuñí tokbir hoó. Eilla hádisor mazé asé, "Miftahus salati at-tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim." Abu Dawud Córifor mazé, Tirmizi Córifor, Nasai Córifor mazé hádis ibá aiccé. Etollá húlasa, 7 lombor mazé tokbir hoón. Tokbir hoóiyore niyot bañdón, etollá tokbir hoón, tokbir kehena ziyán niki asé, tokbir hoón, yiáno forozor bútore. Etollá húlasa nomazor bútore baáre ze 13wán foroz asé, baáre cáttán. Baáre cáttánor mazé, 1 lomboror mazé, boro de cóñço nafakittún gaa fak ón. 2 lomboror mazé zaiyóre nomazir gaa óite, hoor óite, zaga óite biyák fak ón. 3 lomboror mazé zaiyóre sotór dhákon, sotór gurón. 4 lomboror mazé zaiyóre fosímmikká muk doon. 5 lomboror mazé zaiyóre nomazor wokto ówa foribó. 6 lomboror mazé zaiyóre nomaz cúru goríbar agottú nomazor niyot bañdá, nomazor niyot gorá foribó. Hon nomaz foródde ibá tuñí? Hon kisímor nomaz foródde, ki nofol, ki foroz, naki súnnot, yían niyot gorá foribó. 7 lomboror mazé zaiyóre tokbire taharima hoón, Allahu Akbar. En hoón, yiáno kiyór bútore? Forozor bútore. Etollá húlasa nomazor baáre cáttán foroz onorár sámne ki goillám, boyan goillám. Allah inore yad goríyore añáráre nomazor forozore zaniyore nomaz foijjé de óile añárar nomaz sóhi óibo, sóhi óibo de óile Allaye kobul goríbo, buijjó né hotá? Iín foroz iín nozaniyore nomaz foillé sóhi noóibo, sóhi noóile Allaye kobuló nogoríbo. Allah añáráre foroz iínore zaniyore nomazore forit faribálla toufik dan gorouk, eklas loiyore, amin ya rabbal alamin. Kitabun Nawazel, e fotowar kitabor mazé lekédde, jild nombor 3, sófa nombor 470or mazé lekédde, Kuranor ayat loiyóre beggúnore sabet goijjé, hádis loiyóre sabet goijjé foroz iínore. Nomazor bútore sówan forozor mazé 1 lombor foroz óilde tokbire taharima loiyóre nomazore cúru gorón. Tokbire taharima, ze naki Allahu Akbar, illa Allahu Kobir. Fene hotá, Allahu Akbar, endilla Allahu Kobir, endilla ze honó uggwá lofzó loiyóre zikir, zibáttu Allar borai zahér ó, endilla uggwá lofzó nomazore cúru gorón. Zeilla niki añára Allahu Akbar loiyóre nomazore ki gorí, cúru gorí. Etollá nomazore Allahu Akbar, endilla ibár dóil, ar uggwá lofzó zibá iyé zodi Allar borai boyan gorí, endilla uggwá lofzó loiyóre niyot bañdíyore nomazore cúru gorón, yián foroz. Ot faiyóne de hotá yá. Ziyán hádisor mazé aiccé de, "Wa tahrimuha at-takbir." 2 lombor mazé zaiyóre kiyam, tíyaiyóre nomaz foron. Foroz nomaz, wajib nomaz, endilla nozor mainno de nomaz, iínore tíyaiyóre foron foroz. Ziyán Allaye Kuranor mazé formaiyé sura Bakarar 238 lombor ayator mazé, "Wa qumu lillahi qanitin." Ot faiyóne hotá yá? Zará niki tíyai foribálla takot nái, ítaralla boói foronó jayez asé, foroz nomaz, wajib nomaz, nozoror nomaz, iínore boóiyore foronó jayez, zodi tíyai foribálla takot nái de óile, buró óigiyoi goi, yáto biyaraimma óigiyoi, yíanolla. Eén óiye de óile. 3 lomboror mazé zaiyóre keraat foroz. Foroz nomazor cúrur din rakatot, sunnotot, nofolot, utiror hár rakatot. Kuranor honó ayat foron, yían foros. Foros nomazor dini rakatot, sair rakatta nomaz óileyó, dui rakatta nomaz óileyó, tin rakatta nomaz óileyó. Foros nomazor dui rakatot, ar fena hotá, yar fore zaiyóre sunnot nofol witiror fottíek rakatot keraat foron, yían óilde foros. Ziyán Allah Kuranor mazé formaiyé, "Faqra'u ma tayassara minal Qur'an." Sura Muzzammilor mazé ayat íba asé. Sura Muzzammilor ayat 29 farar mazé. Hadisor mazé asé, qala la salata illa bi qira'atin. Muslim Corifor hadis. Jilde awwal, sofá nombor 390. Keraat fora sára nomaz sóhi no óibo, en asé hadisor mazé, "La salata illa bi qira'atin." Keraat fora sára nomaz sóhi no óibo, en asé. Ei hísabe tóile keraat foron yíano nomazor bútoror foros. Sair lombor mazé ruku goron. Ruku goron, foros ók, wajib ók, sunnot nomaz ók, ruku goron yíano foros. Kuranor mazé asé, "Warka'u wasjudu." Sura Hojor 77 lombor ayator mazé. Illa arek ayator mazé asé, "Warka'u ma'ar raki'in." Sura Bakarat 43 lombor ayator mazé. Etollá e ayat inor duara sabit de ruku goron foros. Sair lombor mazé ruku goron foros. Fañs lombor mazé sójida goron foros. "Warka'u wasjudu", ayat inor mazé wasjudu hoddé, sójida goitto hoddé Allaye order goredde. Etollá sójida goron foros, fañs lomborot, nomazor bútoror foros. Toi eniya, só lombor mazé, ahíri boithokor mazé, ahíri boithok zibá mazé salam firaibá, ahíri boithokor mazé tacahhud foitte zetún lage hétun boyon. Tacahhud mani, "Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Eiba foitte zetún lage hétun boyon, híba zano de óile íbare ki goron? Foron. Híba no zanile areggúa dua foron. Hétun boyon yíano forozor bútore. Atfaina za hotá ya. Etollá hulasa, nomazor bútore sóuwan foros, ek lombor mazé zaiyóre nomazore cúru goron tokbire tahrima loiyóre. Atfaina za hotá ya. Dui lombor mazé zaiyóre tíyaiyóre nomaz foron. Tin lombor mazé zaiyóre keraat foron. Keraat mani Kuranor ze honó ayat fora foribó. Sair lombor mazé zaiyóre ruku goron. Fañs lombor mazé zaiyóre sójida goron. Só lombor mazé zaiyóre ahíri boithokor mazé attahiyat foitte zetún lage hétun boyon. Ziyán zano yían hér bútore foron. Otfene hotá ya. Etollá attahiyat foitte zetún lage hétun foijjonto boyon, yíano kiyór bútore? Ahíri boithokor mazé attahiyat foitte zetún lage hétun boyon, ahíri boithokot ze, ahíri boithok mani ze boithokor mazé salam firaibá, e boithokot hétun boyon, yíano forozor bútore. Atfaina za hotá ya. Etollá nomazor bútore baáre 13wan foros hoddé, ín añára to Alhamdu Corifor dóil moot foijjonto yad raká foribó de hotá. Allah añára ín beggúnore nomazor bútore baáre 13wan foros ínore yad rakíyore, eklas loiyóre, sirif Allaye razi rakíbar erada loiyóre, Allaye razi goríbar erada loiyóre, Allar foros nomazore ada gorí faribálla Allah aññí otonora beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.